Good. Mwiriwe neza. Uyu munsi rero tugiye kwiga isomo rya kane. Mu buke kubushize twize isomo rya kangahe? Rya gatatu. Ubu rero twibukiranye. Twavuze ko intoki zibarwa gute? Urutoki rwa mbere, kabiri, gatatu, kane ndetse gatanu. Tubona ko imigeri itandatu uba ruhereye hasi ku muto ukazamuka ku munini. Ubu bw'umubona buzamutse batwita barete. Ubu rero tugiye kureba neza isomo rya kane. Twabonye do, tubona re na mi, tugiye kureba fa. Fa rero urutoki rwa mbere rukanda imirya ibiri ibanza. Ubwo no umurya wa mbere n'uwa kabiri kuri barete ya mbere. Reka nsubiremo. Urutoki rwa mbere rukanda kuri barete ya mbere ariko ku mirya ibiri ibanza. Ubwo no umurya wa mbere ndetse n'uwa kabiri. Urutoki rwa kabiri rukanda kuri barete ya kabiri ku murya wa gatatu. Urutoki rwa gatatu rukanda kuri barete ya gatatu ku murya wa kane. Deni iyi ni fa yacu. Igice cya mbere utangiye ucuranga uhereye ku murya wa kane umanura. Iyi niyo fa yacu. Iyi ni fa yacu dufite. Alright. Hariho abayikanda bakayikanda gutya, ariko fa ikandirwa ahangaha muri izi nguni z'intoki. Bisaba ko uryamisha intoki zawe gutya. Iyo uryamishije gutya nibwo fa ivuga. Ariko iyo ugize gutya ntabwo intoki zibasha kumara neza, bizasarara. Ariko iyo uziryamishije fa yawe ivuga neza.